Tap o qadar qolay degil. Bu bizge qarşı büyükten-büyük bir devlet tura. Bunı ne Amerika, ne Avropa, ne dünyanı halqara teşkilâtları başına çıqamay. Siz deysiz, bir, biz şimdi köterileyik de, bayraq alayıq qolumızğa ya da silâh alayıq da çezeyik, ele yolnen çezilmez bu mesele. Men bunı teklif etmeyim, men sorayım, yapılacaq ne yapa bilemiz? Çıqacaq olsaq bile, kim çıqa bile? Eñ balaban. Epsinden yahşı yapacaq işimiz, bu dünyağa bildirmek. Ve kene de dünyadan ve dünya halqara teşkilâtlarından areket beklemek ve olarnen beraberlikte çare olğan vaqıtte Qırımın işğalden boşatmaq. Bu ya aqlarımıznıñ tiklenilüvi içün demi halqara toplulıqtan yardım beklemelimiz? Men bellesem, şimdi bir daqiqa. Bağışlarsıñ. Men bellesem, bunda da halqara teşkilâtlarından destek beklemek kerek, çünki Ukrainanıñ içinde, közüñizge baqıp aytam, kerçek aytam, bizim añnağan soyları çoqluq degil. Bar añnağan soyları, bar istegen soyları avtonomiya bermek kerek, Anayasağa deñiştirüvler kirsetmek kerek degen soyları bar, amma olar azğın, menşinstve. Onıñ içün olardan destek duyamız, amma neticege ketirmey. Sinaver ağa. Yani ki, neticesine keldik biz, eñ balaban zayıflik Ukrainanıñ özünde. Niçün degende, eger de Ukraina bu Qırımnıñ işğalcilerden qurtarmaq strategiyasınıñ temelini bizim halqımıznıñ aqlarınıñ yerine ketirilmek neticesinde işlep çıqarsa, o zaman bu halqara teşkilâtlar da bu bu meselege biraz başqaca baqacaqlar, başqa instrumentariylerini de işlettirecekler. Albu ki, Ukraina özü o areketni yapmağanından sebep, halqara teşkilâtları bizim meselemizni olarğa kötermege böyle köz batırıp olamaylar. Çünki içki iş de, iç işi, bu devlet iç işi diye biraz netip olamaylar. Amma.